วัสดีค่ะโอเลพิชยาดาขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Annabelle กำเนิดตุ๊กตาผีทีวีสเปเชียลกลับมาอีกครั้งกับตุ๊กตาผี Annabelle สานต่อความหลอนจากภาคแรกในปี 2014 ซึ่งคราวนี้ได้เดวิด เอฟ สแตนเบิร์กจากไลท์เอาท์มากำกับค่ะ You help me? What do you need? Annabelle Creation เป็นเรื่องราวก่อนเหตุการณ์ในภาคแรกเมื่อช่างทำตุ๊กตาและภรรยาได้สูญเสียลูกสาวตัวน้อยไปพวกเขาจึงได้สร้างตุ๊กตา Annabelle ขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงเธอต่อมาสองสามีภรรยาได้เปิดบ้านรับแม่ชีและเหล่าเด็กกำพร้าให้มาพักอาศัยเหตุการณ์สยองขวัญจึงเริ่มต้นขึ้นเรื่องราวความสยองขวัญครั้งใหม่ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะIt was quiet for all these years. After Samuel and I lost our daughter, we prayed to see our girl again. The contact started small, but then she wanted permission to move into the doll. We soon realized it wasn't our daughter, so we locked it away. The girls could be our penance. This is our new orphanage. Wow, It's as big as a castle. but we ended up giving it just what it wanted. You need help? I can manage. Sister, you always say that even though we can't see God, we can feel His presence. In this house, I feel a different kind of presence. An evil one. It's coming after me. Because I'm the weakest. You help me? What do you need? Are you okay? I'm fine. Janice found this doll. What doll? The one in the white dress. She mustn't go near that door. She can walk. Forgive me, sister, for how I got to sin. Oh, please, it's not real. It's not real. It's not. This doll, it's hurting Janice. I'm getting rid of it. ทางด้านนักแสดงนำในภาคนี้ผู้มารับบทสองสามีภรรยานั่นก็คือแอนโทนี ลาพาเกลียที่คว้ารางวัลลูกโลกทองคำสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากซีรีส์ดราม่า Without a Trace มาในเรื่องนี้เขารับบทเป็นช่างทำตุ๊กตาผู้ให้กำเนิดแอนนาเบลนั่นเองในส่วนของบทภรรยาตกเป็นของมิเรนดา ออตโตที่เคยฝากผลงานการแสดงไว้ในหนังฟอร์มยักษ์อย่าง The Lord of the Ring และ War of the World เอาล่ะค่ะทีวีสเปเชียลของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ช่วงหน้ายังมีอะไรที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ใน Annabelle กำเนิดตุ๊กตาผีทีวีสเปเชียลTake my sunshine away. คุณผู้ชมยังอยู่กับโอเลใน Annabelle กำเนิดตุ๊กตาผีทีวีสเปเชียลค่ะหลังจากที่ Annabelle ภาคแรกประสบความสำเร็จทำเงินถล่มทลายไปกว่า250 ล้านเหรียญทั่วโลกเจมส์ วานผู้กำกับ The Conjuring 2 ภาคแรกไม่รอช้าจับมือกับปีเตอร์ ซาฟรานเดินหน้าอำนวยการสร้างภาคต่อทันทีน่าสนใจค่ะว่าเบื้องหลังเรื่องราวในภาคนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในทีวีสเปเชียลกันเลยค่ะ You help me? Hello? You're the Mullen's daughter, aren't you? You help me? What do you need?
Samuel Mullins. He's a master doll maker. And then his daughter is killed in an accident. No! It's about a family who's been through a horrible tragedy. We decide we want to do anything to have her back. We prayed to see our girl again. But then she wanted to move into the doll. We soon realized it wasn't our daughter. So we locked it away. Could be our penance. This is our new orphanage. It's as big as a castle. They let evil into their lives. But we ended up giving it just what it wanted. You need help? I can manage. It's about a family who's been through a horrible tragedy, and they didn't deal with that tragedy in a good way, so they just let evil into their lives. And now to atone for the bad things that happened, they let an orphanage come live in their house, the all-girl orphanage, which is a really bad idea, because then evil happens to all of them, with, of course, Annabelle being in the center of all of this. Samuel appears to be one thing, and quite potentially might not be. But that's the tricky part of... That was the challenge for me looking at the role. You know, you could approach it in such a way that it turns out to be just like a kind of one-dimensional character. But I've been trying to find places in there all the time where you wonder. Like he's almost friendly sometimes, and you start to feel for him a little bit. Janice, I told you not to use that room. Please don't take my sunshine away.
think she's scary because, well, have you seen the Annabelle doll? Number one, she's ginormous, and her eyes, they literally follow you like the Mona Lisa. And even if you're like looking at her and you're like, oh, she's staring at me, I gotta move. When you're in that position and you look back at the Annabelle doll, she's still looking at you. And also the eyebrows, they're slanted in a way that it looks like she's always planning to get you, and it's really freaky. We always knew that Annabelle, even when we were making the first Conjuring film, we felt like she had a lot more stories to tell. James just did such a great job with setting her up in that first Conjuring. Don't look at her. No. No, please, please, please. She's gone. She's gone. She's gone.นอกเหนือจากผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างที่ได้แนะนำคุณผู้ชมไปแล้ว อีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่มีส่วนเติมเต็มความสยองขวัญครั้งใหม่นั้นก็คือบทภาพยนตร์ที่คราวนี้ยังคงได้แกรี่ดับเบิลแมนผู้เขียนบทจากภาคแรกกลับมาทวงบัลลังก์ความหลอนอีกครั้งและตอนนี้ก็ถึงเวลาพักชมโฆษณาสักครู่ช่วงหน้ายังมีอะไรน่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ใน Annabelle กำเนิดตุ๊กตาผีทีวีสเปเชียลกลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Annabelle กำเนิดตุ๊กตาผีทีวีสเปเชียลกับโอเล่ค่ะคุณผู้ชมทราบไหมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างมาจากตุ๊กตาผีสิง Annabelle ที่มีอยู่จริงโดยจุดเริ่มต้นมาจากคุณแม่คนหนึ่งได้ไปซื้อตุ๊กตาตัวนี้ที่ร้านขายของเก่าเพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวของเธอเมื่อปี 1970 หลังจากนั้นตุ๊กตา Annabelle ก็เริ่มแผงฤทธิ์ความเฮี้ยนต่างๆนานาจนคนที่ลองดีกับมันมีทั้งเกือบเอาชีวิตไม่รอดและถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้วเบื้องหลังเรื่องราวความน่ากลัวครั้งนี้จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในทีวีสเปเชียลกันต่อเลยค่ะ It's not real. No, it's not real. It's not. Sister Charlotte is basically Janice's family, and she feels that she has to do everything for Janice, and she has to care to her every need.
Well, Linda is a little bit more naive, while Janice is very, I mean, she's been through a lot. She has polio. She's not had a very fun life, so she's a bit more jaded and a little bit more broken down compared to Linda, who's still very happy puppy and was like, oh, this is great, and you know, and both of those girls, you don't want to see them get hurt just because they're so innocent. Well, basically, you know, I'm working with these, you know, young ladies, young women, girls, and my job is basically to, you know, walk around the set, scare the hell out of them, which I have to say I enjoy immensely. It's good fun. But they're, you know what, they're really, actually during filming, I actually keep a distance from them just to help them with thinking, not that they need much help, but I don't think that I'm creepy. Crazy because she's such a tiny doll, but there's so much power, and she uses that power for evil too. Sister, in this house, I feel an evil presence. It's coming after me. He's like a really awesome director, one of the best that I've worked with. And usually when you shoot a scene in a horror film, you don't feel like it's scary until you watch it, like with the music and everything. But when I'm doing the scene with David, he makes it feel really scary when I'm doing it, and that doesn't always happen. They've done a really kind of fantastic job in recreating a house that was once, you can tell, was once in its prime and had a happier feel, and has now fallen into that kind of, you know, it's depressed and therefore not taken care of particularly, and the age is starting to become apparent. I think it's very exciting how this is evolving, you know, from just The Conjuring to now the Annabelle franchise, and now it's going into the Nun as well, and it's fun how they all go together, and you know, there is this established timeline, how they all piece together, and it's fun how like The Conjuring has this more investigative aspect, you know, since it's based on the Warren files, while Annabelle, while still being based on the real doll, is a little bit more freer in that it's not based on any particular events, so you can sort of go a little bit more crazy in the scares department, I think. David F. Sandberg is an extraordinary addition to the Conjuring universe. He lives for crafting unique scares. Are you okay? I'm fine. Janice found this doll, What doll? the one in the white dress. She mustn't go near that doll. Every time that doll appears on screen, people just react. People just love her. You're my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. She can walk. Forgive me, sister, for I'm about to sin. Annabelle creation is an expansion of the first movie, and it's an expansion of this universe. Annabelle creation goes deeper in the Conjuring universe. The scope of the movie, it's so much bigger. This doll, it's hurting Janice! I'm getting rid of it! How much I love you. ปัจจุบันตุ๊กตา
แอนนาเบลถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ Warrens Occult ความหลอนและความน่าสะพรึงกลัวของแอนนาเบลทำให้คุณผู้ชมไม่ควรพลาดการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะอย่าลืมติดตามชมได้ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์วันนี้หมดเวลาแล้วโอเล่ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Janice says she's seen your daughter. My daughter has been dead for a very long time. She was taken from us at an early age. We prayed to see our beloved girl again. The contact started small, but then it wanted permission to move into a doll so that it could be with us forever. We said yes. Sister is coming after me. Who? The evil presence. It's because I'm the weakest. It's the doll. The devil. Annabelle.